Авӑн уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче республикӑра пӗрремӗш хут шахматла выляссипе Раҫҫей чемпионачӗн суперфиналӗ иртет. «Шахмат музейре» проектпа килӗшӳллӗн ӑмӑртусене Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче йӗркелӗҫ. Ҫавна май кунта юсав ӗҫӗсем ирттернӗ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗ ӗҫне илни урамранах палӑрать. Ҫурт умне хитрелетнӗ, картлашкасене улӑштарнӑ. Уйрӑмах иккӗмӗш тата виҫҫӗмӗш хутсенче нумай ӗҫ тунӑ. Ҫутӑ та таса пӳлӗмсем шахмат ӑстисемпе хӑнасене йышӑнма хатӗр. Эпир ку объекта аукцион урлӑ ӗҫлесе выкрик туса и питӗ хытӑ коллектив тӑрӑшса ҫак чемпионат да ирттерес тесе по шахматам икӗ смена ӗҫлесе. Ку объектра эпир примерно икӗ уйӑх майлӑ ӗҫлесе объем кунта примерно 4000 ҫурӑ ытла краска пасарланӑ, шпаклевать туса, штукатура туса веҫех. Кайран примерно пинте 100 квадрат плитка хунӑ. Чемпионат России Шупашкарта вӑл яланах кашни кунах пулмасть, тем более шахматла. Шахматла вӑл умный ӗҫ. Ҫынсене, конечно же, хамӑр ӗҫпе тоже картатасшӑн пулса строительсем, чтобы тоже ӗҫлеме пӗлетпӗр шахматсем пекех. Шахмат ӑс-тӑна аталантарать, ӳнер чуна илем парнелет. Турнир ҫынсене шахматпа кӑна мар, искусствӑпа та ҫывӑхлатма май памалла. Ҫакна шута илсе ӑмӑрту тӗлне музейре виҫӗ курав хатӗрлеме палӑртаҫҫӗ. Ҫак тӗп стенка ҫинче эпир Раиса Фоминична Терюкаловӑн гобеленне пысӑк питӗ гобелен, питӗ чаплӑ гобелен унта чӑваш пикисем тӑраҫҫӗ, хитре питӗ гобелен. Унтан сулахай енчи стенка ҫинче пӗр ҫакатпӑр Алатов картинине вышивальщицӑсем, кунта Агеев картинине ҫакатпӑр. Константин Васильевич Иванов темипе кунта тоже пулать Кипарисовӑн Константин Васильевич Иванов слушает песню, чувашскую песню. И кунта Андрей Григорьевич Николаев Шуршӑлта туй Валентина Терешковӑпа туй иртнӗ картинине ҫакӑнта питӗ капӑр хитре картине ҫакӑнта ҫакатпӑр. И ҫак залра ӗнтӗ пирӗн чӑваш темине, чӑваш темин, чӑваш культура темине кӑтартакан картинӑсем ҫакӑнса тӑраҫҫӗ. Курава пӗтӗмпе 200 ытла картина тӑратма палӑртнӑ. Геннадий Козловӑн ӗҫӗсем те чемпионата хутшӑнакансене тыткӑнламалла. Вӑл хӑйӗн 12 картинине шахмат хӑми евӗрлӗ вырнаҫтарасшӑн. Пӗлтӗр музей куравӗн планне тунӑ чухне пӗртте шухӑшламан та сентябрь вӑхӑтӗнче чемпионат иртессе. А сентябрь уйӑхӗнче ман персонал курав планпа плана кӗнӗ. Ҫавӑнпа та мана ӑнӑҫрӑн ӗнтӗ. Мӗншӗн тесессӗн сентябрьте как раз чемпионат иртсе пырать. И вот ман ҫав курав чемпионат иртнӗ вӑхӑтра ҫав залра пулать ӗнтӗ. Сирӗн ӗҫсенче ытларах ҫут ҫанталӑк сӑнарланать. Мӗншӗн-ши? Ҫут ҫанталӑка Турӑ тунӑ. Ҫын ҫут ҫанталӑка пӑхсассӑн, ҫут ҫанталӑкпа пӗрле йӗркеллӗ пурӑнсассӑн вӑл ӑслӑрах та, ырӑрах та, тасарах та пулать. Курава кӑтартакан картинӑсем ман чӑнах та Шупашкар хулине кӑтартаҫҫӗ, Атӑла, Чӑваш Ен ялӗсене. Пирӗн Чӑваш Ен хитре ҫанталӑкне кӑтартакан картинӑсем пулаҫҫӗ. Вӑйӑ музейӗн тӗп залӗнче иртет. Кунта 14 сӗтел лартаҫҫӗ, кавир сараҫҫӗ. Мӗншӗн тесен чемпионат вӑхӑтӗнче вылякансене пӗр сас-чӗв те чӑрмантармалла мар. Ҫакна тӗпе хурсах журналистсем валли те уйрӑм пӳлӗм пулӗ. Ҫак пӳлӗмре те юсав ӗҫӗсем ирттернӗ. Чемпионат вӑхӑтӗнче кунта пресс-центр пулать. Ҫӗре яхӑн ҫын тӳрех вырнаҫма пултарать. Ҫак сцена ҫине сенкер экран вырнаҫтараҫҫӗ. Ун витӗр журналистсем тата шахмат вӑййине юратакансем вӑйӑпа киленсе ларма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев.